हेलो माय क्यूट लेडीज एंड स्वीट जेंटलमैन। सो मैं आशा कर रही हूँ कि आप लोग ठीक हो और आपके रिएक्टर तो बिल्कुल ठीक है। लेट्स गेट इनटू द वीडियो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम. So today I'm gonna react on a second episode of yesterday the series. I already reacted on first episode and you can see it in my YouTube channel, the content. So let's see what kind of episode this gonna be. Like Kelvin and VR is literally giving me heart stroke. Like in the last episode where I was unable to understand like how VR got kidnapped. So let's see what gonna happen in this one. Okay, so it's starting with the kidnapping. I don't know what went down with these both, like, but it is kind of scary to even think, like, whatever happened, I just hope, it get better with time. Okay, 6 hours ago. So they are showing us to what happened 6 hours ago before kidnapping, I think. VR, my baby is looking so handsome. Wait a second. In the first episode, I don't remember VR having a scar on his forehead. Like, did he have it or it's new? Whatever, like, happened in the series, like, I have to say, Fort is looking damn handsome with every clothing he wear. Every eyes is on our VR, like, baby. I don't know if Kelvin gonna like it or not. If this is the reason why he kidnapped you, like because he's jealous. Like I just hope nothing wrong went down. Like I'm literally supporting Kelvin because I watched only first episode. So in the first episode, I didn't like the way after taking Kelvin first time, VR was like it's just a casual thing. I hated it. Yeah, you can have first times, but immediately saying it to the person like whose first time you took it's kind of rubbish. But I don't know what gonna went down and if I'm gonna keep supporting Kelvin because kidnapping is kind of on different level. As a dark romance writer, I don't know, maybe I have things for black flag, red flags, and every kind of flag. So yeah, maybe I would be supporting VR and Kelvin relationship no matter how toxic it gonna be. One thing I'm sure like it's gonna be very painful because I saw the trailer and I saw the first episode. Like Kelvin have heavy traumas and VR is too straightforward and he's like, hard to understand. Like Kelvin have to be like to the point I am scared for VR and Kelvin both because VR don't measure his words and he just keeps saying things and at the same time Kelvin is kind of person who is manipulative. I kind of see in his eyes he's manipulative person. Like I find him very scary. Kelvin is scary to the core. Okay. Okay, yeah, I also want to know how did he get the scar? Okay, we are seeing the timing from like 6 hours before he get kidnapped. So this that means
Calvin already got kidnapped before and now he gonna get kidnapped second time? What is happening? Okay, tell me what is happening. Okay, yeah. This is gonna be his second time to be kidnapped, I think. I'm gonna punch whoever says like they don't like VR. Like I know he did one thing wrong into the first episode, but he's so baby. What night they shared together? Is this before kidnapping or meeting Calvin? Like what is happening? The time jump and time lapses is kind of making it confusing. I'm sorry, VR, but if Calvin gonna see this, what gonna happen to you, baby? Like I'm scared. Like whatever you're doing, you have to stop. He's literally seducing this chairman. The chemistry. I'm sorry, 4 feet, but the chemistry. Whoa, whoa, whoa! They kissed. Like whoa. Okay, this is something. Why VR is looking tired in his eyes. Like I know this is kind of intimating scene, but I kind of find him very tired. Like maybe because he get kidnapped before. Like it's kind of his life is sucked out from him. Okay, so he's here to blackmail him, but for what? Like these power tripping things I always find scary. I have to pause it out. I don't know like how many times I'm gonna pause this episode because VR is looking scary and manipulative too. Like what is happening? Okay, whatever happened. Ah,
Calvin is here. Okay. First of all, he's looking damn handsome, but his eyes are looking damn scary. And VR is looking scared. What went wrong between these two? Like in the first episode, like they were just starting. The time jump is so serious, like it's kind of scary. Please, Kelvin, like, please talk it out. Don't kidnap him again. My head is gonna burst due to these two people. The eyes, we are like, look at in Kelvin eyes. Like, did you think like you should behave like this? Like, you should run or maybe try to soothe him up rather than instigating him. Oh, the forced kiss. Okay, we are. You kicked him. That is the right thing, but I don't know if it is right to be safe at this point. Oh, no, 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 no. Wait a second. The look in his eyes. I'm. Did he literally smashed the bottle himself? Pete is acting his ass out in this one, man. Even we are shocked. Like, why you are shocked? You already know how Kelvin is. The sudden shift in Kelvin emotion, like I think this guy is a bipolar. Like literally he shifted like, oh you care for me, and then he's like guys, this is my first time watching and giving my reaction on live, like onto screen like this. Like I do watch a lot of red kind of series, red flag, blue kind of flags, but this is my first time watching it on a camera, so my reaction is very true. And I'm this kind of person, I kind of find it very scary but very interesting at the same time. Huh? We are like, I know you are scared and want to run away. Even I want you to run away, but
Kelvin is literally bleeding. Like, the matching pajamas are cute. I know it's kidnapping, but it's cute. Okay. Kelvin was literally stalking Vihar. I don't know, like. Okay, so he did watch them kiss. He lost his mind. I don't know what kind of love this is, but may this love never finds me. Don't find me. This kind of love shouldn't find us. Like I don't know how people like like red flag, black flag, whatever flag are good in books and series, but this kind of thing we shouldn't find in reality. Like we all should repel this kind of energy from our life. Even if Kelvin Gesture is looking so lovable and loving, like his eyes are scary, what he did is scary, and he is the scary person. Like his eyes are so scary. VR is angry on him because of first kidnapping or what went down suddenly. Like the time jump is scaring me. Like what happened? Okay, so they are again time jumping and showing us what happened a year before. Like, let's get it down. Like, what literally happening here?
VR clothes are so sexy. Like, did you see his clothes like he's wearing now? He's looking so elegant. That's why Kelvin literally fall for this beauty so badly. You are thinking of taking advantage of Kelvin. Like, we are. I was this close to supporting you. This close. Now, I don't know if judge you or your like actions or what happened to you. Like, let's see. I don't know, like if you both can even judge Kelvin. But whatever sails your boat, like you both are gonna be into a mess with him. Kelvin, my baby was so innocent before. Like what you did, we are like to make him being a kidnapper asshole. Like I never thought like Kelvin gonna be like I know like through trailer, but in right way I never thought like he gonna be like so violent, like literally smashing a bottle on his hand or something. Like it's kind of scary. Like kidnapping is one thing, but going violent with the scenario is another. I don't know if they think we are like, and his friend think like Kelvin is a fool, but that man is a bulldozer. Like, I'm loving VR friend. Like, he's so cutie pie. But I just hope he don't get, too close to the shit and took a hit because we don't know what Kelvin gonna do to the people close to VR.
Like what we are seeing, like Kelvin literally kidnapped VR one time and he's already kidnapping him second time too. So it's scary. Let me see it through. Like Kelvin is either acting and he's a good person, but we are changed him into a hoary and horrified person. Like I don't know what is happening. Like either it's we are doing what Kelvin is so good in acting and fooling us all thinking like he's innocent. Like because other than these two scenarios, I don't think so I can see any other third scenario happening. Either VR is somebody who literally make Kelvin switch up this much, and or Kelvin was acting from starting. But their chemistry is good. Like they're good. Like even though story have a time jump in between the kidnapping, the phase, I think it is well put. Like it is not confusing if you follow it through. Like it's kind of giving you every kind of bits and not even revealing too much into the starting. Like I love when in series I cannot guess things because I hate and lose interest when series are too predictable. Are they going on dates? Okay. If everything was so smooth with them, like what happened? What dragged Kelvin to this point? Did you heard him? Like Kelvin, you are is literally saying patience is a good thing to have a big fish. We are open your eyes. This we literally getting his tiny bits of psychoness here.
Kiss, kiss, but I don't think so. You're gonna like what Calvin gonna do because we are you are literally trapping yourself here. Like I don't know what to say if you cannot see here, but you're literally trapping him. Like you're thinking you're trapping him, but in reality, Calvin gonna trap you and kidnap you and lock you up. เก่งอยู่คุณเป็นไงได้เก่งนะ They're looking so good as a couple. Like I don't know what went wrong, but I think something went literally so wrong, like in a little manner. Okay. Vyar is a famous person, like our Vyar is so naughty, but Calvin is so innocent. Calvin, like, how did you know? Like, baby, if somebody watch your stories, of course you're gonna know. Like, this is how the story work on Instagram. Oh, baby, Calvin is so innocent. Yeah, I think a lot of people love animals' profile picture. So I don't know what it signifies here. But if you think about it, Kelvin is like a dog to his parents, a loyal dog kind of person. So it kind of relating to that way if we think about it. It's not like because he liked it, it's kind of like how he grew up as his personality.
Okay, so they're falling, going into dates, like doing everything. Like I don't know what happened to them. Like what went wrong here?เล่าเลยเล่าให้ฉันฟังได้ไหมผมอยากสร้างธุรกิจของตัวเองอยากคงคืนความยุติธรรมให้กับแม่ผม Wait a second. How Kelvin also want to start a new business when we are also want to do some investing into hotel business thing. Like it's kind of giving like he's already knows it and trying to put a front before we are even can ask it. คุณพ่อเขาอ้างว่าคุณตาโอนกรรมสิทธิ์ทุกอย่างในการบริหารให้กับพ่อกับคุณหมอพ่อก็บอกแบบนี้แล้วก็ขอให้แม่ผมเซ็นใบหย่าแม่ผมจะร้องไห้แล้วก็พูดกับผมว่าเราไม่เหลืออะไรแล้วทีนี้ว่าแม่ผมขับรถออกมาจากบ้านที่ทำให้ฝนตกหนักแต่ตัวเองป่วยนั่นคือครั้งสุดท้ายที่ผมได้เห็นแม่ส่วนดอกไม้นั้นที่คุณเห็นมันคือสมบัติชิ้นเดียวที่แม่เหลือไว้ให้มันคือของรู้ต่างหากแม่ผมซึ่งมาในรูปนั้นผมกับแม่เคยเลี้ยงเอาไว้แล้วมันก็นำมาโดนรถชนตายกับแม่ผมหลังจากที่แม่ผมตาย Like I'm sorry to point it out at this point, like why this is giving me manipulative sob story vibe. Like, when your toxic ex want to be with you or a toxic person want to be with you, they take, the sob story into, their plan and try to trap you out in it. But I don't know what to feel about this one. แล้วผมก็ถูกส่งตัวไปอยู่มูลนิธิเด็กกำพร้า Like, อายุwhoa. 18 ปี Like this is kind of a sob story. I don't know if แล้วทำไมต้องสปอยผมด้วย I want to hear. And maybe it's เพราะ because ที่หลัง we already seeing glimpses of kidnapping or what is gonna happen into the future. So I kind of cannot sympathize with his story. แต่ที่พ่อเลือกตัดสินใจที่จะแต่งงานกับแม่ผมก็เพื่ออนาคตส่วนเหตุผลอื่นๆนะผมอยากจะให้สายตาของพ่อผมก็มีแค่พี่เคนกับผมเป็นลูกชาย I hate Ken. Like what he did to that assistant or worker and then how bad he is. ผมสาบานกับตัวเองเอาไว้ว่าผมจะประสบความสำเร็จให้ได้และจะทำให้ทุกคนเห็นว่าลูกชายของแม่ไม่ได้ด้อยไปกว่าใครเก็บเงินอยู่ก้อนหนึ่งถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่มันก็พอที่จะซื้อที่ที่แปลงหนึ่งผมตั้งใจว่าจะเอาที่เนี้ยสร้างรีสอร์ทตัวเองแล้ววันหนึ่งผมจะโค่นคิงคุกให้ได้เนี่ยคุณจะร่วมมือกับผมไหมผมสัญญานะ It's kind of ว่าถ้าเกิดผมได้ทุกอย่างคืน trapping VR into this whole plan he had from starting to do things to his brother and his parents. Like, ความไว้วางใจของคุณนะ okay, แต่ผมไม่นักธุรกิจเรื่องครอบครัวคุณมันก็คือแต่คุณต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้เข้าใจ
ผมวางแผนธุรกิจเอาไว้แล้วคุณลองดูก่อนแล้วค่อยมาบอกอืมแล้วคุณคิดว่าไงใช้ได้นะน่าสนใจดีเป็นแผนการลงทุนระยะยาวที่ทำให้แบรนด์อยู่ในสร้างทางธุรกิจแต่ว่าใช้นี่มันเป็นแบบนี้ใช่พวกนักลงทุนที่หัวนักนิยมหน่อยก็น่าจะไม่ชอบการลงทุนแบบระยะยาวเราคาดทุนต่อให้คุณเห็นด้วยนะแต่กรรมการบริหารน่าจะกูดีใจชิบหายนี่กูนึกว่ามึงหน้ามืดตามัวคุกโคนของเควินนั่นแหละทุกวันดีนะมึงยังเห็นกูขอแนะนำนะมึงถอนตัวออกมาเถอะมันจะดีที่สุดสำหรับมึงแล้วก็ตัวเขาด้วยเชื่อกู This advice, I think, gonna be the best advice because we are gonna get kidnapped, baby. คุณนั่งมาสิคุณกินอะไรมาหรือยังอยากดื่มอะไรไหมผมตักให้น้องครับฉันอ่านแผนธุรกิจมาอย่างดีเลยนะแต่ว่าบริษัทของฉันไม่สามารถลงทุนได้ด้วยจริงๆไม่ใช่มันไม่ดีนะมันดีมากเลยเพราะอะไรล่ะจริงๆแนวคิดมันก็ล้ำสมัยมากเลยแต่มันก็สุดโต่งมากเหมือนกัน But isn't business is all about taking risk? Like I can be wrong, but every business have to take risks to grow up. Like I don't know what ฉันไม่ได้มีคนกลับมาบอก they think about it, but I can understand the point. Like there are a lot of people into a company who have to approve something to invest into it. So of course VR cannot do everything alone. ไม่เป็นไรคุณผมขอโทษด้วยนะครับที่คุณเสียเวลาถ้างั้นขอตัวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเควิน Why Kelvin is manipulating kind of in this situation to guilt trip VR to make him invest. Okay, 3 months later. How many time jump we gonna see in this one? เขาไปช่วยเขาเนี่ยเรียบร้อยสิครับใช่นะคนเป็นชื่นชมเลยนะคะเอาเอานี้เลยก็แต่คนที่ช่วยก็ชื่อว่าเควินเขาก็เลยจะให้พูดถึงเพื่อนเราเลยนี่มันนะมาขอให้เวียมาร่วมลงธุรกิจนะพอเวียปฏิเสธทีหายหัวไปเลยนั่นเลยเขาไม่ใช่คนแบบนั้น เ
You know, I'm seeing things clearly now. Like VR started it for like his own benefit, but he's literally falling for Kelvin. But Kelvin is literally like gonna be taking advantage of VR, but being obsessed with him too. Like it's kind of matching up with the whole kidnapping scenario now. ฉันคิดว่านายโกรธฉันใช่หรือไม่ผมกำลังยุ่งอยู่กับการหาเหตุผลที่จะทำให้คุณเชื่อผมที่นี่คือคุณจำได้ไหมที่คุณเคยทำแบบนั้นกับผมผมใช้เวลาทั้งหมด3 เดือนใช้ที่ดินของตัวเองแล้วก็สร้างที่นี่ขึ้นมาผมวางแผนทั้งหมดแล้วนะทั้งการออกแบบภายนอกแล้วก็ภายในด้วยคือตรงนู้นน่ะคือโซนล็อบบี้เป็นจุดเช็คอินแล้วก็เอกลักษณ์ของโรงแรมส่วนภายในทั้งหมดนะผมออกแบบเป็นฟิลโมเดิร์นผสมกับไม้เราอยากให้คนได้เข้าพักเนี่ยได้รับความสะดวกสบาย How he got the money? Like, I know he's working on behalf of his brother, like, but did his family pay him that much? Like, how he getting his, like, savings? เดี๋ยวนี้คนเลี้ยงสัตว์เยอะแล้วก็รักสัตว์มากได้คุณเข้าไปดูข้างในนะผมพาไปฝั่งนู้นก็ติดทะเลเลยนะคุณ This beach thing make me remember Love Sea, like, because it has the beachy kind of คุณคิดว่าคุณเยี่ยมผมเป็นยังไง scenario with the scenes. So it make me remember Love Sea. ความคิดนายก็ดีนะแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ากลุ่มบริษัทจะเปลี่ยนใจแต่เป็นว่าฉันจะยอมเสี่ยงสักตั้งแล้วกันจะช่วยนายหาคนมาลงทุนดีจริงเหรอคุณจะยอมเสี่ยงไปพร้อมกับผมเหรอจริงสิจะให้ฉันแก้ผ้าเดือนละตอนนี้ยังได้เลย VR is in love, guys. I don't know if you can see, but he's falling for it. ที่เชื่อมั่นในตัวผมนายนี่ดีใจเกินเหตุนะดีใจเป็นเด็กไปได้รูปคู่รูปแรกของหุ้นส่วนมีใบเดียวอ่ะผมถ่ายคู่แรกเก็บไว้ The momentum of relation is so good. Like, what went wrong here? Show me, like, what VR did or why Kelvin became like this, or what Kelvin did to make VR hate him so much. ต้องขอโทษด้วยนะครับตอนเนี้ยทางสินเชื่อเรายังไม่พร้อมจะมีมาปกติต้องขอโทษด้วยนะคะตอนนี้ทางธนาคารยังไม่มีนโยบายที่จะอนุมัติสินเชื่อเกิดขึ้นค่ะ น
พวกเราจะจับไม่ไหวนะครับ คุณเคนคะตอนนี้กองทุนทุกแห่งเนี่ยปฏิเสธที่จะลงทุนให้คุณเควินหมดแล้วค่ะ ดีมากจับตาดูพวกมันต่อไปแล้วก็ดูแลพวกเราให้ดี So this Ken is doing this. Like we all need to go and beat this Ken. Likeเรายังทราบมาอีกอะค่ะว่าตอนนี้คุณเวียก็สนใจร่วมธุรกิจแล้วก็จะช่วยคุณเควินหาเงินลงทุนด้วยค่ะ NBA นี่แหละพวกมันไปสนิทกันตอนไหนไปแบบไม่คิดหรือว่าแกจะปล่อยให้เรื่องจริงๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บเพราะความช่วยของแกแท้ๆขอโทษนะครับผมแค่อยากช่วยให้บริษัทเราเดินได้เร็วขึ้นนะครับนั่นแหละที่พิสูจน์ว่าแกอ่อนไปสำหรับเกมนี้ excuse me. แล้วมันคือการรักษาความน่าเชื่อถือเรื่องสกปรกล้างได้แต่ชื่อเสียงแปลกเปื้อนมันไม่มีวันกลับมาขาวสะอาดได้เหมือนเดิมหรอก You both deserve that dirty reputation, idiots. แล้วมันก็ทำให้ทุกคนรู้ว่าเล่นสกปรกแต่เก่งไม่พออยู่แล้วคนที่อยู่ในโลกธุรกิจนี้ได้คือคนที่สวยคนที่จะอยู่ No matter like even if they show like why Ken is like this, but I am literally gonna hate this Ken to the end. But it's clearly the father's fault. Like how he treats his son and creates the insecurities and issues. ที่จะแข่งกับกูก็แพ้พวกเสือขยันกูจะเขียนไม่ตีหรอกกูวิน The nerdy Kevin is so hot. Like he looks so good in the specs. Like even I want to look the same. ที่เชื่อมั่นในตัวผม What is happening here now? Did the time jump happen again? เวีย พี่เวียตื่นยังตื่นได้แล้ว พี่เวียตื่นยังเนี่ย I think the time jump happened again. Like why we are in this small place? Like what happened? พี่เวีย Ah, the time jump happened, guys. Like this time jump, I'm trying to understand like what is happening in these time jumps.
นเลยที่รักมือนี้กินใหญ่ ทีนี้ฉันมีอะไรอยากถามอ่ะ จะได้รู้เรื่องนี้นะบริป้าของเจ้าพี่น้องปีกหมาอะไรนี่ อายอม ข้าวซอย2 ถุงสั่งไว้เด้อ แบบ เพิ่งมานะครับเป็นไรครับ ข้าวซอย2 ถุงก็ดีเจ้า ดูแลตัวเจ้าดีๆเด้อบ่ต้องคิดนักให้พี่รักนะครับ เจ้า ครับ You know, Fort is playing this character so good. Like you can see in starting, VR was so goofy and stuff, but after like you seeing the time jumps and kidnapping and whole thing with happened like with Kelvin, he's literally tired. Like I can see the tiredness literally, evident on his face. ว่าไงนะ ทีนี้ฉันมีเรื่องอยากปรึกษาคือฉันอยากไปทำธุรกิจที่กรุงเทพพี่พอจะมีลู่ทางหรือว่ามีที่ไหนแนะนำไหมไม่ได้เหรอ เปล่าให้เกิดว่าอีกมันใหญ่ละท้องดินแล้วจ้ะ ฉันซีเรียสนะ อยากปรึกษา นี่เนาะยังจำได้เลยตอนมาใหม่ๆเนี่ยทำอะไรไม่เป็นเลยไม่เคยเปิดร้านที่กรุงเทพเลย เราพี่อะเป็นไงบ้าง เป็นไรอ่ะไม่มีอะไรนี่ ไม่รู้ดิบอกไม่ถูกอะแต่รู้สึกว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆกลับมาก็ไม่แวะมาหาฉันเอาแต่เก็บตัวไม่ออกไปไหนข้าวปลาก็ไม่ยอมกิน Okay, so I think this is the whole case scenario when the kidnapping one happened, or either it's after kidnapping too. Like I'm pretty sure this is a scene of like after kidnapping, like VR's how he's suffering from the trauma or PTSD. รู้ปะฉันเป็นห่วงนะ Of course, we all should be worried about VR. Like everything was going right. I don't know what went down with Kelvin to be like this. พี่อะอย่าทำเหมือนฉันเป็นคนอื่นสินี่ถ้าฉันไม่มีพี่นะฉันก็คงไม่อยู่รอดมาถึงทุกวันนี้หรอกจริง You know, did you see how helpful VR is? Like he literally helped Kelvin when nobody was on his side. And this girl literally saying like how VR helped him. Without him, she cannot be here. So yeah. ไม่เจ้าใช่อ้วนไหมจ๊ะ จะไปตรงไหนอีกล่ะ พวกแกจะทำอะไรอ่ะ เฮ้ยมาขายของแถวเนี้ยขออนุญาตกูหรือยังวะขอวะทำไมนี่สาธารณะมึงต้องขอกูด้วยครับไม่ต้องมาส่งคนมา10 คนได้ไหมครับผมเจอพวกมีกิ๊บก๊อกที่ไหนครับได้ครับผมส่งโลแล้วนะครับรอคนเข้ามาเป็นเดือนตอนนี้ผมมีที่ผมต้องผมบอกว่ามันจุ๊เอาวิ่งไม่เหี้ยเลย He was sounding so convincing, like, oh, you're gonna bring some thugs to beat these three. ก้าวบุกกับแกงเกลียดทั้งที่ตัวเองไม่มีอะไรเลย สอนฉันทำธุรกิจ แล้วก็ช่วยฉันเปิดร้านอีกคนอยู่จริงแบบพี่อะคงไปได้ไกลกว่านี้ปะหรือว่า
พี่เป็นประธานบริษัทพี่ปลอมตัวมา โอ้นี่ดูซีรีส์กันบ้างเหรอวะ ไม่บอกก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าท่านประธานมีอะไรให้ฉันช่วยเนี่ยก็บอกนะ ขอบใจนะอร่อยไหมเนี่ย อร่อยลองชิมดูใช้ไปรับประทานเอาอย่างดีเจ้า เอาข้อสองเลยครับ แล้วกำเนื้อเจ้า หน้าเหมือนคนที่มันกิ๊กประกาศเข้าหาเลยครับ Calvin, I know that Calvin is the person who literally put the posters. ประกาศค้นหารางวัลแจ้งเบาะแส500,000 บาทที่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ยพี่อะเดี๋ยวบอกหน่อยได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้ยห่างหักขนาดเลยเนาะอันน่ะกะขอโทษน้อง Don't be jealous. Like, Calvin is a scary psychopath. Like, nobody need him. Like, of course, he's a baby, but he's a psychopath baby. เนี่ยจะได้ดีคนของคิงกู้มาซื้อตีแถวนี้ ตอนนี้กำลังวางแผนรีดหอนหน้านานะ Calvin, my guy, you are like scary. I don't know what to say about it. Like, I'm so scared with this Calvin. Now we're gonna have a place jump, and now we are gonna be into Bangkok. อุ้ยค่าศึกบุกอะอุ๊ยฝากกระเป๋าด้วยนะพี่เดี๋ยวฉันมาไปห้องน้ำกันนะ รอหน้านะ Okay. So Kelvin gonna kidnap VR. So this is the first time. This is the second time. So that was the third time when, like, how many times VR got kidnapped? Either this is the first time or second time because I'm scared. How many kidnapping happened? He's kidnapped. Where he will be? He's with Kevin, kidnapped and sort of trapped.
ชื่อผู้สมัครบริการของร้อยปุ๊บแล้วนะครับไม่อยากจะเชื่อเลยนะพ่อเคยบอกว่าธุรกิจคือครอบครัวแต่วันนี้พ่อครอบครัวมาแลกกับธุรกิจ ประเด็นนี้ที่พี่จะทำให้เราและอำนาจที่จะรักษาทุกอย่างได้ แล้วความสุขของเราพ่อเคยนึกถึงด้วย ความสุขเป็นของฟุ่มเฟือยไร้สาระ These business people, I just hate their talks about like happiness is unnecessary and blah blah blah. Like you people literally getting happiness from the money. Like รู้สึกว่า make it sense to me. Like หนูก็คงเป็น you have money and gets happiness and then you says like happiness is unnecessary, just keep earning. Like you're literally finding your happiness in the money. Like I don't know what shitty shit you think. Like ลืมครับมีวันไหนใช้ได้บ้างไหมครับมีตัวเลือกอื่นอีกไหม มีผู้สมัครใหม่คนหนึ่งครับแต่ผมคิดว่าอาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่ถ้าคุณละลินจะลองดูก็ได้ครับเข้ามาได้ okay, so our friend is gonna pretend to be a guy, and we got our second couple that is a lesbian couple. Like, whoa, this is for me. I'm gonna love this couple because I literally hate Ken. Okay, so she learned fighting, like, oh. Okay, so she's not pretending to be a guy. I thought she gonna pretend, but I don't think so. She's pretending because her cap is all. Okay, so I think this is the thing. Like she touched her hair, that means she was trying to pretend, but like the cap fall off, and now she is exposed. Okay. Please save our VR. Like I think I am gonna be in team nothing now. Like because I'm angry on what Kelvin is doing, man. Like ทำไมต้องปิดบังเรื่องที่ตัวเองพูดทั้งที่ฝีมือดีขนาดนี้ก็จะได้ไม่ I was right. She was trying to hide, but she got exposed. เคยเชื่อเลยนานาค่ะพรุ่งนี้8 โมงมาเริ่มงานได้อย่าสายอ่ะ VR need the saving. Like from second episode, like after watching this one, I think I don't have any support for Kelvin, and I don't support VR because his actions are also mix up. But I think I'm inclined more toward VR because of kidnapping happen and he gonna be into the mess. So yeah. ไอ้โอมนับได้ยังทุกษาจินไปกออีนอไอ้เวหายตัวไปตั้งแต่ตะวานละจนประเดี๋ยวนี้ยังติดต่อบ่ได้เลยเขาจะยะจะใดดีเขาควรไปแจ้งความก็
คนบอกว่าเกยโดนลักพาตัวไปเมื่อล่า Okay, so this is the second time we are got kidnapped. พาตัวไปแหม Now this is confirmed, like he got kidnapped. He is kidnapped from second time. Like how many times Kelvin is kidnapping? We are like first time already happened. This is the second time, and after the club thing happened, I think that was the third time. Whoa. So many kidnapping happened. อาหารเช้าได้แล้วนะครับ มากินข้าวเร็ว เวีย Our baby girl is angry. Of course, he's angry because he's kidnapped. Like, we get you, VR, but I think Kelvin have a anger and bipolar issue. Like, I don't think so. You should do this because who knows when he lose his mind. หูไว้เหรอ I think this was the whole episode. Yeah, this was the whole episode, and I'm pretty messed up with what is happening. Like, he got kidnapped so many times, and whatever happened, I loved it. So, please, subscribe to the channel if you like watching my reactions, and please like the video, comment down below if you want to see my other reaction, and stay tuned for the reaction for episode 3rd. I am gonna drop it very soon. So bye bye babies, I love you all.